Ita, isagot mi kada ko iti istorya ana pauluan. Idinagawid ni Prinsipe Agilos, ijay pagarianda. Tampok itangal daw iti panakigasang-gasa ti Mortal Ahiro, dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Ayan ko. Kasla pamilyar kanyak dito yung lugar. Ay, bumangonag. When? Amok dito yung lugar. Naglukat ti dakkel arwangan. Nakariing kayo gaya man madaydayaw a prinsipe a pagserbya. Siyak ni Salilay. At tuyak nga agserbi kada kayo. Ha? Naragsak ka pa nagsublim dito'y pagarian tayo, nga iturayan ti amam nga ari ti angin. Kunakon ket. Isumet lagam a pamilyar kanyak dito yung lugar. At dak gaya man dito'y pagarian tayo. Wan, Prinsipe Agilos a pagserbya. Ngam, kasano ang nakadanunak dito'y? Jak malagip no kasano ang nagsubliak dito'y. Ti amam nga ari ti angin ti makasungbat iti dayta asaludsud mo. Madaydayaw a prinsipe. Urayon na kan iti salas ti palasyo. Kasta ka di? Sige nga rod, mapanak iti ayan na. Naragsak a pa nagsublim dito'y pagarian tayo. Anak ko a prinsipe ti angin. Maragsakan ang makakita manan kada kayo. Amak nga ari ti angin. Kailiw kayo una yan. Gapo iti kabayag ti panagtalinaid ko iti lubong dagiti tao. Kailiw kameten, anak ko a prinsipe. Ngam, tijak maawatan. Kasano ang nakaawidak dito eh? Nalipatam ka din? Ti panagranget yo iti higante ani Gustavo? Ha? Naparmag na ka ni Gustavo. Kat naawanan ka iti puot, gapo iti panangbadag na ken ka. Wen? Malagip kon. Iti dayjay a panangbadag na ken ka. Narumek, dagiti paragpag mo. Anya? Ang awan mo ti mariknak asaan anasaya at itibagi. Wen, tati naming dakan, dagiti agkakalaing amang agas dito'y pagarian. Ay, kasta gayam. Wen gayam, amak nga ari. Ado dagiti saludsod ko akayat ko asumbatan nyo. Ado ngamin dagiti jak mailawlawag ana pasama kanyak. Kabayatan ti kadak iti lubong dagiti tao. Sige, masungbatan amin dagiti saludsod mo. Kabayatan, ti panagtalinaed mo pa'y laeng dito'y pagarayan tayo. Nakaawid akon dito'y balay ni Nicolas. Hay! Kunak no madanon ko dito'y. Ngam saan pa'y matasimang pet ngaging gaita. Sa dino nga tanti ayan na. Nagdakkel nga lipog-pog tinangakop ken kuana. Ijay igid ti baybay nagrangetan da ken ni higante Gustavo. Angam nangipanan nga iti alipog-pog ken kuana. Sa bagay. Patjek nga wanda ke sama pasama ken kuana. No sa dino man ti ayan na ita. Alipog-pog mo't dyan ang alaken kuana. Iswa patjek. Natalgad ti kasasad na ita. Murayak langan asumangpat. Amak nga ari. Bayat nga dak iti lubong dagiti tao. Amok amakit kitayo dagiti mapaspasamak. Babaan ka dagiti high-tech akagawaan dito pagarian tayo. Wen,
Saan alimod kanya dagiti napaspasamaken ka, ijay lubong dagiti tao. Kadagito'y naud-uding nga aldaw. Nga dak ijay lubong dagiti tao. Nariknak dagiti marikrik na dagiti gagangay a tao. Kas ko maiti bisin, pannakawaw. Ken nakariknak iti sakit. Asigod ajak mat marikrik na. Anak ko a prinsipe. Di mat immortalak amak nga ari. Kat saan ko kumaamarik na dagijay? Prinsipe Agilos. Saan ka 100% nga immortal? Anya? Wen, 50% nga immortal ka. Ken 50% met amortal ka. Anya? Kaya't yu asawan. Wen, anak ko a prinsipe. 50% at tao ka. Anya? Salilay. Sa dino ti ayan ti amak na ari. Addada iti salas ti palasyo, Prinsipe Agaton. Kasarsarita na ti kabsatyo a prinsipe ti angin. Jak magustuhan ti kaadda ni Prinsipe Agilos ti pagarian tayo. Prinsipe Agaton. Idi ubing kami pailaring kin ni Prinsipe Agilos. Mariknak nga iso ti kayat ti amami nga ari. Amok nga amom dayta salilay. Pasikat tinangay-aywan kada kami. Sipod insangput na kami ti amami nga ari diti pagarian. Prinsipe Agaton. Sige. Tamapanak ijay salas ti palasyo. Kasaritak ti amak nga ari. Agimon ni Prinsipe Agaton iti kabsat na ani Prinsipe Agilos. Agsupadi da iti kababalin nga agkabsat. Napakumbaba ni Prinsipe Agilos. Idintuta ni Prinsipe Agaton kat addatangtangkan ti puso na. Sabagay, agdumada iti ina. Taga planeta alubong ti ina ni Prinsipe Agilos. Idinto taga planeta a Mercury ti ina ni Prinsipe Agaton. Makasi nga at kadi iti panagsari tayo. Amak nga ari. Ken kabsat ko a prinsipe ti angin. Sikamot gayam. Anak ko a prinsipe ti apoy. Umay ka, tailiwam mat ti kabsat mo. Kumusta kan? Kabsat ko a Prinsipe Agaton. Napatig sa unay ti pagsarsaritaan nyo. Kumusta lang ti misyon ti kabsat mo ijay planeta adaga. Nakapoy samot ti kabsat ko a prinsipe ti angin. Di nan samot maaramid anasaya at ti misyon anakaibaonan na. Prinsipe Agaton. Amak nga ari. Naaramid kon ti misyon anakaibaonak iji planeta Mercury. Naparmek kon dagiti alien asimmang bay amang ririribok ijay. Nasaya at no kasta, anak ko a Prinsipe Agaton. Kablaawan ka iti panagbaligim. Day talaang ti maibagak. Mapana ko niti silig ko. Di mo ka di kasarita ti kabsat mo? Agsarita kami to. No dudwa kami lang. Dispensarem amak nga ari. Ngam panawan kayon. Amak nga ari. Saan ang naragsak ni Prinsipe Agaton ang nakakita kanya? Naimula ngamin iti panunot na. Asika ti paboritok nga anak. Amak nga ari. Banagapod numet.
tamas inayat ko ti inam amortal. Ngem ti inana aray na ti apoy. Sika tinangipatawidak iti pan nakabalin ti angin. Isu nga adda sakit tinakom na kanyak. Ngam addamat pan nakabali ni Prinsipe Agaton. Wen, tapi natawidan met ti inana aray na ti apoy. Isu ang nagbalin a prinsipe ti apoy. Rabi imanan. Ngem awan pay laeng Nicolas. Sigsiga akti sa sangpet na. Hay, kaano nga tangag soble, Nicolas? Wano Prinsipe Agilos? Nagsublin sa matan iti pagaryanda. Kat saanan nga agawit ditoy. Ay, makaturturog akon. Inakat maturogan. Bareng sumangpeten Nicolas inton bigat. Prinsipe Agilos, saan pa yan alpas ti misyon mo ijay daga? Adupay ariribok ti sumangbay ijay. Iswa masapol nga agsubli ka. Ad-adaytan nga agragot ak nga agsubli jay lubong dagiti tao. Amak nga ari. Tanamuak a tao ti inak. Wen, Prinsipe Agilos. Kabayatan ti panagbayag mo ijay daga. Ad-adda, amariknam tirikna dagiti tao. Anya ti kayat yu asawan, amak nga ari. Kabayatan ti kadam ijay daga. Abaken tiriknam kas tao ti kinaimmortal mo. Anya? Isu ngay palagip ko ti kanayon apanagan anad mo. Kan kang runaan na. Ti di mo pananglabsing, iti kang runaan abilin ko. Sakbay nga imbaon kay jay. Amak nga ari? Saan ka? Amabalin nga agayat iti tao. Ngam, apay, amak nga ari. Gapo, tati panagayat mo iti tao, timang pakapsot kan ka. Anya? Abaken ti panagayat mo ti kinaimmortal mo. Kat saan ngagkurri ti pan nakabalin anay kawasken ka. Amak nga ari? Napasamak kanyak daytan, idi inayat ko ti inam. Anya? Denggem, tay salaysay ko ti napasamak kada kami, iti inam. Dakkalan ti sikog ko, arakon. Umadanin ti panagpas ngay ko. Wansan yata. Kat nakaragrag sakak. Gapotad danton anak ta. Agyamanakan ka. Iti panangispal mo kanyak idi, iti nagpanggap amang ramos kanya. Amom san yata. Pagyamyamanak day di alalaki. Anak panggap amang ramasken ka. Taapay anak ko ng tigas na. Wen taga po iti day di apasamak. Nagamamuta. Pilyo ka talaga. Anay ko, nagsakit ti kudot mo. Nakaragragsak kami idi iti inam, Prinsipe Agilos. Di na mo amay saak nga immortal. Saan nyo nga imbagbagakan kuha na nga immortal kayo? Saan? Tamkak nga agbutang kanya kat adaywan na. Ay ayatak namin unay day di inam. Kat gapo iti panagayat ko. Nalipatak ti misyon ko ijay daga.
At damat mission nyo ijay daga? Wen, Prinsipe Agilos. Datayo nga immortal. Nalaka tayo ang makarik na iti ayat kadagiti tao. Nagpipintas ngamin dagiti babae at tao. Kat gapo iti dayta. Uray dagiti daduma a parswa iti sabali a planeta. Dumayo da ijay daga. Tapno mangalada kadagiti babae nga asawaan da. Kat dayta ti misyon ko idi ijay daga. Timang protektar kadagiti tattao nga italtalaw dagiti taga sabali a planeta tapno pagbalinunda nga asawa. Kas tagayam. Ket iti aldaw adim marup dagiti taga sabali a planeta ijay daga. Kastoy tinapasamak. Asalan ka! Masapol ang maparmak kung dagiti akabusor. Ipan nakabalin ti angin ti mang parmak kada kayo. Ho, apay ngay. Saan ngagkurit ipan nakabalin ti angin? Napaayak iti misyon ko. Amang protektar kadagiti tao. Napukaw ti pan nakabalin ti angin. Gapo iti panagayat ko, iti mortal a babae. Anya? Awan tinaramidak idi, no di tinaglemeng. Naglemeng kami iti inam iti may sa akweba. Kat anya tinapasamak ka dagiti tao? Ididim marup dagiti taga sabali a planeta. Naimbaglangan, tasimmang bay dagiti daddu mga immortal, amang isaksakit kadagiti tao. Kat isudan, tinangparmak kadagiti kabusor. Ha? Nagaduda ang parmak kadagiti kabusor. Ti ari ti danum, ari ti kimat, ti reyna ti apoy kandat dumapay. Kas tagayam. Kat kabayatan ti ranget, dagiti mangisaksakit kadagiti tao, kontra kadagiti kabusor. Impas ngay nakatiinam, ijay kuweba, anaglemangan mi. Anay ko! Nagsakit! Aragon! Tulungan na! Siguro sa nyata. Agiddak ka pa'y. Aday ka. Iwaran ti anak ta. Sige pa'y. Yiddak mo pa'y. Aday ka. Rimuaran ti anak ta sa nyata. Ha? Sanyata? Sanyata! Natay tinam, idimpas ngay naka. Amak nga ari. Awan tinaramidak anang ispalkan ko na. Gaputan na pukaw ko idi, tipan nakabalin ko. Pabpabasulak ti bagi. Tano saan nagapukanyak? Saan kumaan na pasamak kinisanyata ti kasjay? Nagpaiturayanak ngamin, iti panagayat ko kenkwana. Amak nga ari. Nagpaiturayanak iti saan amay parbeng ngayat. Saan amay parbeng nga aginnayat ti mortal ken immortal. Diyon pabasulan ti bagiyo, amak nga ari. Nalpasan day di apagteng. Saanan na may sublipay.
Prinsipe Agilos. Ita, amukon. No apay asa anak amay parabeng nga agayat iti mortal. Liklikam met timang matmat, kadagiti napipintas a babae a mortal. Ha? Kastay kunak itayen. Nalaka amat nagtirik na tayo nga immortal, kadagiti mortal a babae. Isumat lagayam. Dayta ti kang runaan a pagkapuyam, Prinsipe Agilos. Tinapipintaas a babae. Masapul asaganaam ti panagsublim ije planeta adaga, Prinsipe Agilos. Amak ngari, Isungay mayta dito'y laboratorio ti pagarian. Tapno adadapay ang mapapigsa, ti pan nakabalin anay kawasken ka. Kastamet, at tapno maadal mo pa'y, dagiti di mo ammo abileg, ti palsuot nga armas mo. wen, amak ngari. Ado pa'y tijak na diskubre abilag to'y palsuot ko. Ngamsakbay na, agidda ka pa'y di takama. Kabitan ka iti aparato amang charge iti pan nakabalin mo. Sige, amak ngari ti angin. Ngam ibagakkan ka. Uray mapapigsata ti pan nakabalin anay kawasken ka. Nulabsingem ti kang runaan abilin. Adi ka agayat iti mortal a babae. Awan mutla ti serbina. Amak ngari. Dayta ti kang runaan a pagkapuyam. Iso a masapol alabanam. Ngem, amak ngari. Nagrigat mo't alabanang tirik na. No napintas a babae ti makitkita. Basta labanam. Ala, agiddakan. Amak ngari. Masapol anapigpigsa ken nabilbilag nga Agilos tiag subli ijay daga. Ditan gagayem, tinaggibusan ti istorya at tampok itangal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti mortal a hero. Dito'y drama anapauluan. Alipugpug! Insurat para iti radyo ni June Rebutaso. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Alipong